Good morning, Boracay. Okay, welcome to Boracay Public Market, Talipapa. I'm Junior Waray. Shout out, buddy. Oh, daming uring, oh. Please subscribe and share the video. Uring. Yung baraka, oh. Baga, baraka. Oh, si Junior Waray. Hindi ay lang. Malalara, oh. Lara. Ang tawag sa inyo rin, boss? Malalara. Maralara. Mandalara. Lamo sa diyo, danggit. Danggit. Sumaral. Ito. Snapper. Bulawis. Irawan. Irawan, oh. Rayag. Oh, rayag, oh. Diba? Oh. Baraka. Bulinaw. Urayan. Dilis. Oh, mga bunak. Parrot fish. Talikukod. Ito. Tangigi. Tambaka. Turingan. Tuna. Baliling. Balawis. Talikukod. Oh. Pinanaan. Balo. Uraw. Lukos. Oh, mansugi. Lahing. Bangus. Langog, oh. Mamsa, langog. Talunggong. Ayan. This is the Boracay Public Talipapa Public Market. So, okay guys. Lang po. So, ayan. The Boracay Talipapa, Boracay Island, Philippines. So, bibili naman ako dito ng pakwan, kaso wala silang tinatad na slice eh. Tapon meron. Wala. Okay. Out sa maganda natin pagkira. Okay. Kano? 40. 40 nga. Ayan.
Subscribe. Subscribe. So, ayan. Ganyan ang transportation dito sa Boracay. Ganyan pinaka-tricycle dito. So, ayan o. Subscribe.